Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim bin Abdul Manaf. Nyan diyue hafai limong boh, limong droe nyan. Jadi geutanyoe mandum suah tahafai ata nyan mangat jeuet sibagai geutanyoe ureuëng ka tameurumpok persentase geutanyoe geuturi Nabi Muhammad. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hasyim bin Abdul Manaf. Sehingga na kaedah di dalam kamoe watée-watée jak beuet nyan, "Man hafidhal khamsah yahfad la yansa." Soe nyang hafai limong-limong boh nyan, nyoe insya Allah han tuwoe. Nah, sehingga meunyoe aneuk-aneuk meunyoe dayah, dayah-dayah kamoe deh, meunyoe hafai-hafai beuet nyan limong-limong boh hafai, supaya lheueh